السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي احوال طيبة ان شاء الله تعالى. مرحبا بكم، نتمنى تكونوا باحوال جيدة وب moral مزيان. نتمنى تكونوا جبتوا des bonnes notes في الامتحان الاول، واللي ما جابش la bonne note في الامتحان الاول، ان شاء الله deuxième examen ي récupérer ان شاء الله هذاك الشيء اللي فاتو. Aujourd'hui, on va entamer deuxième partie de la physique بعد ما شفنا les trois premières parties ديال les ondes. Donc هذيك partie ديال les ondes, c'est la première partie. دابا غادي نشوفوا deuxième partie واللي فيها deux chapitres. خليكم معايا باش نكونوا في la première séance في les transformations nucléaires. Donc concernant هاد la partie ديال les nucléaires، فيها deux chapitres. Premier chapitre غادي نشوفوها، la partie la plus importante ديالها هما les lois de décroissance radioactive. في deuxième chapitre غادي نشوفوا la masse, l'énergie et le noyau. Bien sûr، باش نفهموا de quoi il s'agit، غادي نبداو premièrement ب quelques notions de base اللي غيخلونا نفهموا plusieurs choses في هاد chapitre numéro 1 في les transformations nucléaires. Donc concernant هاد le chapitre هذا، غير من le nom ديالو كيبان لك انه la transformation غتوقع ليا في le noyau. Donc كنقول les transformations nucléaires، يعني كلشي اللي كاين au sein du noyau. Donc خصنا ندوي على le noyau وخصنا نعرفوا quelques caractéristiques ديال ال noyau، لان وسط ال noyau غيوقع لنا la transformation. غادي ندويو de quoi il s'agit، شنو هي la transformation nucléaire. Donc نبداو premièrement ب la composition du noyau. تعرفوا ان le noyau فيها normalement des protons et des neutrons. كاين des protons et des neutrons. Bien, donc les étudiants هادشي كيعرفوا، ضابطين plusieurs choses bien sûr. انا غير بغيت نوقف على شي حويجات اللي هما مهمين وغادي نحتاجهم في la suite du cours. Donc les protons, la charge ديالهم Q ديال les protons positif. Bien sûr, la charge précisément, c'est plus 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulomb. اللي كيهمني اننا هو انك تعقل عليها انها positive. Donc aussi عندنا le rayon du proton. Le proton, le symbole ديالو Z ولا P بحال بحال. Donc 1,2 femtomètre et bien sûr sa masse les environs ديال 1, voilà, 1,6727 fois 10 à la puissance moins 27 kg. Concernant le neutron, bien sûr, les neutrons, la charge ديالهم معروفة، égale à 0 coulomb. عقل عليه neutron neutre. Neutron يعني neutre. ملي كنقول neutron, c'est-à-dire élément neutre. Proton positif. Donc هذا neutre يعني la charge ديالو nulle، وهذا positif, la charge ديالو positive. Bien. Le rayon ديال neutron 1,2 femtomètre، وكتعرفوا نتوما ال femtomètre راه هو 1,2 fois 10 à la puissance moins 15 mètres. يعني عندهم rayon بحال بحال، mais la masse se diffère. هنا عندي 1,6700 في les environs ديال 49 هنا في 10 à la puissance 27 kg. Bien sûr، هاد les valeurs ما تاخذهمش بزاف en considération، لانه في التمارين كيجوك معطيين bien sûr les données comme données. اللي كيهمني انا هنا هي هاد ال remarque هنا، هي ان la charge de proton positive, la charge ديال neutron neutre. Bien، وكاينه autre remarque هنا plus importante، هي la masse، وهادشي غنحتاجوه surtout في ال deuxième chapitre. كنتو précédemment في tronc commun كتقولوا ان la masse ديال بروتون كتساوي تقريبا la masse ديال نوترون، وهادشي bien sûr راه réel، لانه الفرق بيناتهم هنا 1,6767 بحال بحال، ال puissance بحال بحال، ال différence في troisième et quatrième chiffre après virgule. وهنا. كاين واحد remarque très importante في ال nucléaire. الا بغيتي تخرج ب des remarques، des trucs بحال هكا في les exercices، ديما عول على راسك انك 4 chiffres و 5 chiffres après ال virgule. علاش؟ لان les chiffres عندك صغار. يعني تعلم انك تحط في les valeurs في les exercices ديما واحد اربعة ولا خمسة الارقام بعد فاصله، toujours. علاش؟ لان parfois كنبقى نقول لك دير comparaison بين هاد la masse وهاد la masse، بين هاد le nombre des noyaux وهاد le nombre des noyaux. ما تقدرش توصل des remarques في certains exercices الا لما كتبتي واحد اربعة ولا خمسة ديال les chiffres اللي غيبان لك différence. متفقين؟ كيبان لك انت مثلا حسبتي واحد la valeur، واحد la masse donnée par exemple، ملي كتجي تلقى انت les valeurs كتلقى معاه بحال بحال. علاش؟ كيقول لي فينا ولا différence؟ كاين la différence، ولكن ما يبانش لك حتى troisième ولا quatrième ولا حتى ال cinquième chiffre. علاش؟ يعني les valeurs صغار بزاف. لهذا بغيت نعطي هاد les valeurs هادو، وحتى ال rayon، رد معايا البال le rayon، لان حنا كنعرفوا ان la forme ديال البروتون، ديال ال neutron bien sûr هو sphérique، sous forme ديال sphère. هادشي كان عنده واحد ال rayon، ال rayon ديالو هو هذا. Les rayons sont égaux. Les masses هنا غنبدا نخدمو ب la précision. هادشي ما يبقاش عندنا هنا في ال deuxième année bac، في ال cours ديالنا ديال العام. Non، غادي تبدا différencier بين la masse de proton و la masse de neutron، الا كان عندنا واحد l'exercice اللي كيقدر يقول لك مثلا ناخذوهم انهم sont égaux، ولكن en réalité كاين la différence entre les deux entités. Donc بعد ما دوينا على la composition du noyau، le symbole du noyau bien sûr تعرفوه هو X A Z. وهنا غادي ندوي على شي حويجات مهمين. A bien sûr هي le nombre de masse، A le nombre de masse bien، ولا le nombre des nucléons، ولا le nombre des nucléons. Les termes techniques في هذا le cours مهمين بزاف. ولا نقدر ناخذها la masse molaire bien. Z le nombre atomique، aussi désigne le nombre de protons ou bien le nombre de charges. Bien, donc on doit précisément le nombre de masse. إلا بغينا نديرو différence ياك، ولا نعرف les caractéristiques de deux noyaux. الا بغيت نقول لك هاد noyau plus lourd que le deuxième noyau. متفقين؟ Le premier noyau est plus lourd que le deuxième noyau. اللي كيحدد لي واحد noyau واش lourd، يعني واش ثقيله، هو A. علاش؟ لان A désigne le nombre de masse. متفقين؟ باش كنعرف واحد l'élément ولا واحد le corps donné راه plus lourd، راه ثقيل ب la masse ديالو. هذاك الشيء كنعتمدو على A. الا بغيت نعرف واحد noyau واش lourd ولا moins lourd ولا léger، كنشوف A. متفقين؟ Bien، donc le nombre de masse كيعطيني واحد la signification على la légèreté bien sûr، ولا est-ce que le noyau est plus lourd. Aussi A هي le nombre du nucléon. ملي كنقول les nucléons، ملي كنقول nucléon، voilà، راه هما bien sûr les protons et les neutrons. من هاد le mot هذا قلنا بان A هي Z plus N، لان A هو le nombre des nucléons. واشنو هما les nucléons؟ Les nucléons هما les protons et les neutrons. Donc الا بغينا N par exemple، غتقول لي هي A moins Z par exemple. A aussi هي la masse molaire. في certains exercices وغتلقى parfois مثلا في هادشي، غتلاحظوا في les examens nationaux، ديما قارن بين la masse molaire اللي كيعطيها لك وبين A، غتلقاهم 99% sont égaux. متفقين؟. Donc la masse molaire راه c'est-à-dire la masse molaire في الغالب راه هي A. وهنا كندوي هنا على ما كانوش كتعامل مع les isotopes، حقاش غنشوفو من بعد les isotopes شنو هما. sont des noyaux اللي عندهم A différent وعندهم Z même Z، متفقين؟ Donc انا كندوي على ال cas général. الا كان عندي élément chimique مع autre élément chimique، bien sûr le nombre de masse هو aussi la masse molaire. Bien, donc Z le nombre atomique، le nombre des protons ولا le nombre des électrons اللي كاينين في l'atome، حقاش l'atome كتكون neutre. علاش؟ لان عندها قد البروتون قد le neutron في l'atome. Bien sûr le nombre de charges، وهذاك الشيء علاش مثلا هنا في ال nucléaire غيولي le symbole ديال الالكترون بحال هكا. Le symbole ديال الالكترون هو هذا، ما يبقاش بحال هكا. شفنا في l'oxydoréduction في suivi temporel l'électron le symbole ديالو بحال هكا E moins. هنا non، ولا قلنا هنا E moins bien sûr بحال قلنا moins un، بحال درنا ما كتبقاش ديرها فوق la charge، تولي ديرها لتحت. هذاك الشيء Z شنو سميناه؟ Le nombre de charges. Z aussi هو le nombre de charges، يعني la charge ديال واحد l'élément هنا في ال nucléaire كتولي ديرها لتحت بلاص Z. Bien, donc هاد la signification physique ديال A et Z، le nombre de masse A et le nombre atomique Z. Donc parfois كيقدر يقول لك عطيني la composition ديال واحد noyau، par exemple كيقول لك donnez la composition par exemple d'uranium 238 92. ملي يقول لك la composition، tout simplement كنعطيه A شحال كتساوي، Z aussi et N. هادي la composition. Donc A à quoi est égal؟ 238، Z 92 et N كيف ما قلنا قبيله هي A moins Z، A moins Z، 238 moins 92 ça fait 146. Donc ملي كتعطيه A Z et N عطيتيه la composition. Par exemple عطيني la composition d'hélium He 4 2. Donc A à quoi est égal؟ C'est bien sûr 4، Z 2 et N A moins Z، 4 moins 2 ça fait 2. Donc هذه la composition du noyau. Maintenant غادي نشوفوا ملي كيقول لي هو la transformation nucléaire ولا la radioactivité ولا la désintégration de les mots عندهم même signification physique. حنا شي غنوقفوا عليه en détail، mais ملي كنقول la transformation nucléaire، à votre avis شكون اللي غيدير لينا transformation nucléaire؟ واش le noyau stable ولا le noyau instable؟ C'est ça la question qui se pose maintenant. شكون اللي غيدير la transformation nucléaire؟ واش des noyaux اللي هما stables مستقرين بخير وعلى خير ولا des noyaux instables؟ Bien sûr اللي غيدير la transformation nucléaire هما les noyaux instables، متفقين؟ حنا مثلا الا كنتي stable راك بخير، ولكن الا كنتي instable في la situation ديالك في واحد l'instant donné اش كتقلب؟ Tu cherches toujours à la stabilité. Donc غتقلب toujours على la stabilité. Donc شكون اللي غيدير la transformation؟ شكون اللي غيدير واحد التحول النووي؟ اللي غيدير la transformation nucléaire هما les noyaux مالهم؟ Les noyaux instables. Donc باش غنعرف واحد noyau stable ولا instable، tout simplement غندوي على quelques notions هنايا de quoi il nous dit la stabilité ou bien l'instabilité. Donc la stabilité des noyaux. وغناخذ هنايا exemple، ناخذ l'hélium He 4 2. Donc l'hélium شحال فيه من proton؟ Bien sûr فيه 2 protons. هما عندي 2 protons. شحال من neutron؟ 2 neutrons. انتظرونا. Bien sûr le noyau، حنا bien sûr كنا كنسامبليفيو les choses. قبل كنت كتقول لي شنو هي l'atome، عندي l'atome هي هادي وسط منها noyau، ال noyau في des nuages électroniques كيدوزو عليها les électrons كيدورو عليها، و bien sûr les couches هما K L M N aussi. داكشي ما شفتوش غتشوفو après البكالوريا. Donc les couches اللي autour noyau. ولكن هاد الشيء هذا راه bien sûr غير pour simplifier les choses. Le noyau ما عندهاش forme géométrique. علاش؟ لانك انت قلت لي قبيلة ان le proton راه عنده rayon والنوترون عنده rayon، يعني راه cylindrique ou bien sphérique. Donc الا خدينا sphère، الا خدينا sphère ياك، كره حدا كره حدا كره حدا كره، متفقين؟ Sphérique، متفقين؟ ملي غنحطهم حدا بعضياتهم ما غيعطينيش forme circulaire، متفقين؟ اذا اش كيبقاو؟ غيبقاو des lacunes، غيبقاو des sites vides بين les sphères، بين les éléments اللي هو des protons et des neutrons. Donc بحال هكا غيكون normalement la forme بحال هكا. هاد les protons ها هما، بروتون حدا بروتون ياك، et neutron. و bien sûr هادشي sphérique، يعني normalement كنلقاه normalement خصني ندير بحال هكا voilà، et je mets deuxième neutron. Donc ما يكونش عندها forme بحال هكا ال noyau، عندها forme géométrique؟ Non، ما عندهاش forme géométrique، غير des protons ياك حدا des neutrons، عارفين؟ قراب لبعضياتهم. هذه هي ال noyau، شتيها؟ ها la forme ديالها. اذا ما عندهاش هاد la forme هذا اللي كنا bien sûr كنغوبريزونتيه في les années précédentes، غير pour simplifier bien sûr. Bien، donc ركز معايا مزيان. اشنو كنا قلنا على les protons؟ Les protons possèdent une charge positive، وحنا كنعرفوا انه la charge positive غتعطيني une répulsion، تنافر، غيتنافروا هاد les deux. Voilà هادو غتوقع بيناتهم répulsion. اذا شنو هي la force هادي؟ هادي غنسميها la force de répulsion. Bien, كاينه autre force au sein du noyau اللي هي la force entre le neutron et le proton. كاين واحد la force ها هي بين البروتون وبين ال neutron، proton et neutron، بين le proton et le neutron. هاد la force كنسميها tout simplement، هاد la force اللي كتكون بين ال proton et le neutron هي la force nucléaire. وعلاش سمينا la force nucléaire؟ سمينا normalement la force nucléaire tout simplement حقاش c'est une liaison، c'est une force entre les éléments du noyau. حقاش ال noyau شنو فيها؟ ال noyau tout simplement فيها غير proton neutron. L'interaction بين le proton et le neutron c'est une force nucléaire. علاش؟ لان c'est une force entre la composition du noyau، بين les éléments اللي هما اصلا كيشكلوا ليا le noyau. Donc automatiquement سميناها force nucléaire. Par contre la force اللي كتكون بين ال proton proton، هذوك التنافر، bien sûr force de répulsion. اذا لاحظ معايا اش عندي دابا هنا، عندي deux protons et deux neutrons، deux protons et deux neutrons. Les protons اش كتوقع بيناتهم؟ Force de répulsion، يعني ال noyau كتبان بحال هكا. ال noyau الا شفناها microscopiquement كنشوفوها كدير بحال هكا en mouvement. Donc هاد la vibration de quoi elle est due؟ هاد la vibration due à l'interaction entre le proton et le proton. هاد l'interaction شنو بغات دير ليا؟ بغات تفرق ليا ال noyau. اذا هاد l'interaction اش كتخلي؟ كتخلي ال noyau instable بين le proton proton، لان البروتون اش كيبغي يدير؟ البروتون كيبغي يبعدو، متفقين؟ كيبغي واحد يكون هنا وواحد هنا. علاش؟ لان هذا عنده plus والاخر plus، عندهم des charges identiques، ولا كانت charge identique غيبغي يبعدو. هذاك la force هي la force de répulsion. هاد la force كتخلي noyau instable. Par contre هاد la force معايا البال، ها هي. بال proton neutron، proton neutron، proton neutron هي اللي كتعطيني la stabilité du noyau. كتلاحظ معايا ان هذه بتفرق ال noyau، هاد la force بتفرق ال noyau، bien sûr il veut séparer le noyau. Par contre هاد la force هادي il veut rassembler le noyau، بغات تجمعها شتيها، donc بتخلي ال noyau stable. Donc من غيجيني ال noyau غتكون stable ولا instable؟ غتجيني من la comparaison entre les deux forces. Donc اش غادي نقولوا هنا؟ Tout simplement الا كانت عندي la force de répulsion كبر من la force nucléaire، يعني la force اللي بتفرق ال noyau كبر من la force اللي bien sûr il veut rassembler ال noyau تخليها stable، automatiquement هنا هاد la force هادي هي اللي غالبه دابا. Donc كتكون ال noyau ديالنا noyau instable tout simplement. Par contre الا كانت la force nucléaire اللي كتعطي la stabilité ال noyau هي اللي كبر من la force de répulsion، هنا كتكون automatiquement noyau stable. Donc la question qui se pose maintenant هي شناهي؟ هي امتى كتكون la force de répulsion كبر من la force nucléaire والعكس. Donc هادي la force de répulsion كتكون هي الكبر si bien sûr n supérieur à z ou bien z supérieur à n. Par contre, امتى كتكون la force nucléaire كبر من la force de répulsion؟ Si n égale à z ولا à peu près n égale à z، يعني واخا يكون واحد décalage، يكون décalage اللي هو صغير بزاف. متفقين؟ Donc شكون اللي كيهمنا حنا في le cours ديالنا ديال les transformations nucléaires؟ Normalement قلنا اللي غيجي la transformation nucléaire هما les noyaux instables. اذا اللي كيهمنا حنا هما les noyaux اللي عندهم soit n supérieur à z ou bien z supérieur à n. علاش؟ حقاش هما اللي غيديروا les transformations nucléaires. Par contre هادو راهم des noyaux stables، يعني ما ندير بهم والو، هي اصلا stable، يعني ما غاديش transformation nucléaire، ما عندي ما ندير بها. اذا اللي خصني نهتم بها هي هذه. وبحال مثلا نعطو exemple، l'uranium عنده A 238، Z 92 و N 146، يعني عنده N très supérieur à Z. يعني l'uranium stable ولا instable؟ Est un noyau instable. Bien sûr غادي نلقاوها في plusieurs exercices في l'étude ديالهم. علاش؟ لان noyau instable. L'hélium عنده Z كتساوي 2 et N égale à 2، donc est un noyau مالو؟ Est un noyau stable. متفقين؟ وحنا اللي كيهمنا هما les noyaux instables, les noyaux bien sûr qui ont besoin de faire la transformation nucléaire. Bien. Malgré que certaines conditions, غنشوفوا هادشي في certains exercices، غنلقاو بان ملي كتكون n واخا n à peu près égal à z كيعتبروها في l'exercice راه noyau instable. Mais donc هنا la stabilité idéale باش تكون noyau stable، يعني très stable، خاص تكون n égal à z idéal. À peu près égal à z، n à peu près égal à z، نقدروا نعتبروها stable، نقدروا ما نعتبروهاش stable. Mais هنا هادشي لا خلاف عليه انه الا كانت n égal à z راه تا noyau stable. Bien، وغادي نشوفوا de quoi il est dû l'instabilité aussi في les exercices. Donc soit تكون n كبر من z ولا z supérieur à n. و bien sûr هنا راه عندي n supérieur à z كيف ما قلنا ديال l'uranium، mais l'uranium كنقدروا ندخلوه في واحد ال catégorie اخرى ديال les noyaux، malgré que n très supérieur à z، mais نقدروا ندخلوها في les noyaux bien sûr qui s'appellent noyaux lourds. متفقين؟ Donc هي عندها n كبر من z، ولكن حتى z راه كيبان لك واحد l'élément كبير، عندها واحد le nombre كبير ماشي واحد صغير، ماشي كنا مثلا 146 مثلا مع 13 ولا. متفقين؟ هنا ملي كتكون عندك z كبيره و n كبيره وكبر منها، ولا العكس، z كبر من n ولكن les deux عندهم واحد la valeur، des valeurs كبار، تما كنسميهم des noyaux lourds. Précisément في certaines notations باش نسميها noyau lourd خاص تكون A supérieur à 150. متفقين؟ وهذه bien sûr غير notation اللي هي générale، المعترف به universellement هو انه باش نسميها un noyau lourd تكون A كبر bien sûr من 150. Donc maintenant غادي ندويو على la désintégration، la transformation nucléaire. شنو هي d'une manière générale بعدا؟ شنو هي la définition d'une transformation nucléaire؟ Donc بعد ما عرفنا de quoi il est dû la stabilité et l'instabilité du noyau، maintenant غادي نشوفوا هذاك ال noyau اللي هي instable، اللي كما قلنا هي اللي كتهمنا في le cours ديالنا. اشنو كدير؟ كدير la transformation nucléaire. Donc شنو هي la transformation nucléaire؟ Donc نديرو définition ديال la transformation nucléaire. C'est bien sûr est une transformation au cours de laquelle un noyau instable devient plus stable avec l'émission d'une particule ou d'énergie électromagnétique Cette transformation est spontanée. Cette transformation est spontanée, aléatoire. Cette transformation spontanée, aléatoire, indépendante de la pression et de la température. وكما قلت لكم dès le départ ديال les séances ديالنا هاد l'année هادي، خاصنا اي حاجه درنا في la définition نعرفوها اش كتعني، bien sûr نعرفوا la signification physique ديالها. Donc نبداو. Est une transformation, la transformation nucléaire est une transformation au cours de laquelle un noyau instable, وعرفنا شنو هي le noyau instable, devient plus stable. Bien sûr, attention à le terme. Bien cité, la définition. Il est qu'il y a noyau instable devient stable, غلطي. Pourquoi؟ غادي نشوفوا حنا في certains exercices ce qu'on appelle la famille radioactive. شنو هي la famille radioactive؟ هي ان مثلا يكون مثلا l'uranium le grand-père، noyau le grand-père هي الاصل في la famille. Donc le grand-père اش كيدير؟ غتبقى دير les transformations، plusieurs transformations، plusieurs transformations، plusieurs transformations. هاد le symbole هذا، هاد الشكل بحال هكا غنفهموه من بعد. المهم هاد noyau غيعطيني autre noyau X 1، هاد noyau غيعطيني autre noyau X 2، X 3، و plusieurs transformations حتى كنوصلوا مثلا واحد noyau هنا. هذه هي ال noyau مثلا X final، هذه هي ال noyau stable. اش بنقصدوا بالهضره هذه؟ L'uranium est le noyau instable، ياك؟ تحولات لي واحد noyau، تحولنا لواحد noyau اخر اللي هي X 1. هاد noyau X 1 forcément 100% plus stable que Y, que l'uranium. Donc l'uranium se transforme en X1. هاد X1 100% plus stable que l'uranium. عارفين؟ هادي claire. Mais est-ce que x1 est le noyau stable فهاد la famille هادي؟ Non. ال noyau plus stable، ال noyau اللي stable صافي مبقاش موراها، من ورا هاد x final ما بقى غتكون حتى شي noyau اخرى. و x final هنا كان x يعني indice على noyau، ال noyau final يعني ال noyau اللي وصلنا ليه في l'état final، هذه هي اللي موراها ما بقى غتكون حتى شي autre transformation. هذه هي اخر transformation من هنا لهنا، ما بقى حتى شي حاجة غتكون موراها. ملي كنوصل لهاد ال noyau هادي كاين noyau stable في la famille كامله. ال instable هي l'uranium. Bien. اذا علاش x1 تحولت x2؟ لان x1 راه plus stable que l'uranium، mais ماشي في la stabilité idéale. اشنو كدير؟ كدير autre transformation، و l'objectif ديالها هو انها تقلب على stabilité احسن. جات لنا هذه واش stable؟ Non. مشات عاود تحولت ثاني x3 وهكذا. متفقين؟ هذاك الشيء اش كنقول انا، est une transformation au cours de laquelle un noyau instable devient plus stable. علاش؟ بحال مثلا هنا هذه c'est une transformation nucléaire. واش وصلنا لل stable؟ اذا قلت لي انت مثلا في la définition قلت لي devient stable، devient stable بحال درتي définition غير من هنا لهنا. هذه transformation تحول من noyau instable ل noyau stable، ولكن est-ce que le cas toujours؟ Non. اذا attention، la définition générale واللي هي parfaite هي هذه، هو انك تقول ليه devient un noyau plus stable. من هنا لهنا هاد x final واش plus stable que هادي؟ C'est vrai. ولكن الا قلت انا هادي مثلا من هنا قلت هادي واش noyau، هاد ال noyau هادي stable؟ Non، راه باقا ماشي stable par rapport مع هادي، هادي مع هادي باقي ما وصلناش la stabilité finale. اذا ولكن ملي كتقول plus stable صالحه لاي وحده من هادو، حتى هادي صالحه لها. اذا صالحه انك تقول هنا وانك تقول هنا انك تقول هنا et cetera. متفقين؟ Donc هنا attention تنسى le mot plus، donc خصك تقول لي plus stable، حقاش ماشي toujours غادي نوصلوا في transformation وحده، parfois اي في transformation وحده بحال هذه كما قلنا نقدروا نوصلوا stabilité finale غير بوحده، ولكن في certains cas ما كنوصلوش la stabilité finale. اذا تقول ليه noyau كنتحولوا من noyau instable ل noyau plus stable، هذه صالحه لاي situation avec l'émission d'une particule. فين ما كتكون عندي واحد la transformation nucléaire كتكون عندي émission، كتكون عندي émission. وهنا bien sûr شنو غادي نديرو؟ Donc باش نحطو هاد définition sous forme ديال transformation nucléaire، عندي هاد ال noyau هادي ها هي X A Z ياك se transforme en Y A prime Z prime plus petit y A seconde Z seconde. Est une transformation, هي transformation. هادشي قلنا هنا هو est une transformation au cours de laquelle un noyau instable devient plus stable avec l'émission d'une particule. Donc هاد ال noyau هادي مالها؟ هاد ال noyau هادي هي ال noyau، هي ال noyau instable، وهادي مالها؟ هي ال noyau le plus، noyau voilà le plus stable، ولا نقدر نسميها noyau radioactif، ولا نقدر نسميها le noyau père. Bien، هذه هي bien sûr la particule émise. Donc, est une transformation au cours de laquelle un noyau instable devient plus stable avec l'émission d'une particule. Bien sûr, هذه نقدر نسميها noyau bien sûr fils. Bien. Donc, عطينا واحد la particule، هادشي غنشوفو bien sûr في les désintégrations، في les radioactivités، في les transformations nucléaires. Ou bien اما تكون عندي une particule avec l'émission d'une particule ou bien avec l'émission d'énergie électromagnétique. Cette transformation est spontanée. C'est-à-dire, شنو نقصد spontanée؟ Spontanée, le mot. Spontanée que le noyau fait la désintégration Donc le noyau fait la désintégration. إما كنقول désintégration ولا كنقول normalement la transformation nucléaire ولا كنقول la radioactivité. Donc fait la transformation nucléaire ou bien fait la désintégration ou bien fait la radioactivité sans sollicitation extérieure. يعني بدون تدخل خارجي، كديرها de manière spontanée. Bien. ولا نقدر نقول aussi، رد معايا البال هنا، spontanée aléatoire. نقدر نقول aussi aléatoire. شنو هي aléatoire؟ La signification ديال aléatoire, tout simplement, aléatoire, qu'on ne peut pas prévoir à l'avance le temps de la, voilà, radioactivité. نبدلو le terme هنايا. يعني مثلا عارفين حنا واحد noyau instable، l'uranium مثلا، في واحد l'endroit حدانا دابا كاينه واحد l'uranium instable. ما نقدرش نقول لك مثلا que مثلا demain à 19 بال heure بال seconde انها غدير la désintégration. Impossible. ما نقدروش نتوقعوا مسبقا امتى غدير la désintégration. Qu'on ne peut pas prévoir à l'avance le temps de la radioactivité. امتى غدير la radioactivité، امتى غدير la transformation ديالها بالضبط، امتى نعرفوها قبل مسبقا، ما نقدروش نعرفوها. هذه هي aléatoire، يعني عشوائيه، arbitraire. متفقين؟ غير هي واش غديرها 100% غادي دير la radioactivité. علاش؟ لان instable. ما يمكنش la matière من حنا نيت soit تكون عاقله la matière ولا غير عاقل، ما يمكنش تكون instable وتبقى instable. ديما elle cherche à la stabilité. ديما la matière cherche à la stabilité. Donc قلنا transformation spontanée aléatoire indépendante de la pression et de la température. كيف ما بغات تكون la température، شحال ما بغات تكون la valeur ديالها، واحد noyau donné، واخا تكون في la température ديال الشمس، ديال ال soleil. هنا غنشوفو كاينين des transformations nucléaires كيوقعوا au sein du soleil، اللي تما la température et la pression très élevées، وكيوقعوا les transformations nucléaires. يعني ال noyau، اللي خصنا نفهمو هو ان ال noyau الا كانت instable، في اي condition كانت، واحد النهار غدير la radioactivité. ما يمكنش تبقى instable في اي condition de pression et de température. كيف ما بغا يكون les conditions اللي هي فيها، كدير la radioactivité، كدير la transformation، كدير la désintégration ديالها. متفقين؟ Bien. Donc maintenant غادي نشوفوا اشنو هما les types de radioactivité، شنو هما les sortes de radioactivité اللي غادي يكونوا عندنا في هذا le cours هذا. Donc deuxièmement, les types de transformations nucléaires. غنبداو premièrement la radioactivité ou la transformation alpha. Donc la radioactivité Donc, شنو هي la radioactivité alpha؟ Tout simplement, un noyau instable. devient plus stable avec l'émission d'une particule liée l'hélium. Toujours la radioactivité alpha, il est écrit l'exercice écrire, كيعطيني في l'exercice كيعطيني noyau père اللي هي instable وكيعطيني noyau fils اللي هي plus stable، كيعطيني les deux. وكيقول لي ان le noyau père، كيقول لي عليها ان noyau qui fait bien sûr la radioactivité alpha. اش كندير ليه؟ كنشد هنا كنحط le noyau père donne flèche, c'est une transformation, c'est une réaction nucléaire, donne le noyau fils اللي عطاني، وكندير plus He 4 2. Toujours فيما كيقول لي الفا كندير plus He 4 2. Bien sûr, شنو هي la particule alpha؟ هي l'hélium. La particule alpha هي شنو هي؟ هي l'hélium He 4 2. Bien. في certains exercices غيطلب مني soit يعطيني A و Z ويطلب مني A prime Z prime، ياك؟ ولا يعطيني A prime Z prime ويطلب مني A Z. المهم ديما la particule alpha راه هي اليوم، ما تدوش عليها هادي. Bien. اشنو كندير؟ كندير ce qu'on appelle les lois de Soddy. Les lois de Soddy ولا كيتسماو lois de conservation، بحال بحال. وشو غنسميتها سميتها conservation؟ يعني انحفاظ، يعني شي حاجه تبقى constante. شنو هما الحوايج؟ رد معايا البال. Les lois Soddy علاش سماوهم des lois؟ الاول la conservation de A، والثاني deuxième loi conservation de Z tout simplement. اش كيقول لك؟ La somme des A des réactifs égale la somme des A des produits. يعني A، هذا première loi. Conservation du nombre de masse A. يعني A اش كتساوي؟ كتساوي A prime plus 4. A ديال les réactifs كتساوي مجموع ديال les A ديال les produits. Bien. Donc automatiquement مثلا انا بغيت A، مثلا انا احتاجيت A، اذا A prime اش كتساوي؟ يلاه احتاجيت A prime، A prime اش كتساوي؟ هي A moins 4. Deuxième loi, tout simplement, conservation du nombre atomique. Z, يعني au cours d'une transformation nucléaire, Z كتبقى constante, كتبقى conservée، يعني بحال Z اللي كاين ديال réactif بحال Z اللي في les produits، يعني Z كتساوي Z prime plus 2. نفرق هنايا plus 2 تبان ليك. إذا Z prime مثلا احتاجينا Z prime، Z prime à quoi égale؟ هي Z moins 2. و tout simplement غنجي نعوضها هنا، نعوض A prime و Z prime ب les valeurs ديالهم، غتولي la réaction nucléaire هي A Z X A Z donne Y A moins 4، هادي A prime، نعوض A prime بهادشي هذا، ها هي A prime ب la valeur ديالها، إذا Y A moins 4 Z moins 2 plus HE 4 2 tout simplement. هذه هي la transformation nucléaire de type alpha، بحال هكا كنكتبوها. شي حاجه اللي صعيبه. Tout simplement عندي هو كيقول لي في l'exercice، le prof كيقول لي في l'exercice écrire la transformation alpha، يعني هذه كيكون عاطيني هذا le symbole وعاطيني le symbole ديال Y شنو هي، ياك؟ حنا مثلا ندير لك exemple، مثلا نقول لك ان l'uranium se transforme en thorium مثلا، يلا باش تشوف شي حاجه اللي هي concrète. Donc l'exemple هو هذا، كيقول لك l'uranium 200 par exemple 38 92 est radioactif alpha. Il donne l'uranium, il donne le thorium. pH. Donc شنو قال لي دابا هنا؟ L'uranium est radioactif alpha. إذا automatiquement, qu'est-ce qu'il donne؟ Il donne le thorium. Donc ندير ليه l'uranium 238 92, le symbole اللي عطاني هو في l'exercice, donne le thorium. وهنا عطيني مثلا A S Z, A S Z. قال لي radioactif alpha, donc خصني نقول لي plus He 4 2 وكندير ليه loi de Soddy. Donc 238 égale à A plus 4. Donc automatiquement A شغتساوي 238 moins 4 اللي هي 234. Deuxième loi, هادشي كنكتبو لي بحال هكا: d'après loi de Soddy, conservation, بحال هادشي درنا تمايا, conservation de nombre de masse, conservation nombre atomique, وكنحط ليه داكشي. دابا انا كندير d'une manière rapide. Donc 92 égale à Z plus 2, donc automatiquement Z غتساوي 92 plus moins 2, bien sûr, اللي هي 90. كنعاود نكتب bien sûr la réaction finale. Donc 238 92 donne le thorium 234 90 plus He 4 2. De cette manière, nous avons écrit l'équation اللي عندنا في l'exercice, tout simplement. Donc الفرق بين هنا وهنا غير حطينا واحد l'exemple concret باش يبان لك ان هادشي راه très facile، راه ماشي شي حاجه اللي هي مع كاين certains étudiants كيشوفوا هادشي كيقول لك راه difficile. Non, très facile. بالعكس، la partie ديال ال nucléaire اللي فيها les deux chapitres اللي دوينا عليهم في le départ سهل من les ondes، هاد la partie ديال ال nucléaire. Bien, donc حطينا la transformation هادي، la transformation de type alpha. شكون اللي كيدير هاد la radioactivité alpha؟ رد معايا البال، هما انه tous les types de transformations nucléaires كيديروهم les noyaux instables. كيف ما قلنا قبيله، noyau instable devient plus stable، كدير واحد la radioactivité من واحد le type donné، ولكن كل noyau و l'instabilité ديالها من جات. بحال قلنا قبيله، soit تكون n كبر من Z ولا تكون Z كبر من n، يعني كاين différentes causes، متفقين؟ ولا تكون Z كبر من n ولا n كبر من Z، ولكن بجوجهم كبار، اش كتسمى داك ال noyau؟ قلنا lourd. Donc les noyaux اللي كيديروا la radioactivité alpha, les noyaux s'effectuant la radioactivité alpha، هما les noyaux lourds. خلينا مزيان هاد remarque: les noyaux s'effectuant la radioactivité alpha sont les noyaux lourds، واللي قلنا كتكون عندهم A كبيرة، وقلنا A précisément تكون كبر من 150، هما اللي كيديروا la radioactivité alpha. متفقين؟ Bien، عقل هاد remarque مزيان. دابا هادي radioactivité alpha. ندوز deuxième type, deuxième radioactivité اللي هي la radioactivité bêta moins. Donc عندي X A Z، نفس ال principe, donne Y A prime Z prime. باش نسميها radioactivité de type bêta moins، خاص تكون la particule émise هي الالكترون. وقلنا قبيله علاش ولينا كنديرو la charge لتحت، لان Z راه représente le nombre de charges، كنولي نديرو بلاصه Z. Bien, donc يقدر يعطيني A ولا Z ويطلب مني A prime Z prime ولا العكس كيما قلنا قبيله. Donc غنديرو loi de Soddy باش نلقى A prime et Z prime par exemple. Donc عندي ال première conservation, conservation de A. Donc A اش غتساوي؟ غتساوي A prime plus 0، نفس principe. Deuxième conservation، عندي Z كتساوي Z prime moins 1, tout simplement. Donc عندي هنا A. كتساوي A prime et Z مالها كتساوي، ولا Z prime كتساوي Z moins 1. Donc نجي نعوض هادشي هنا، غتولي عندي la radioactivité هي هادي X A Z donne Y A هي نفسها، وهنا Z plus 1، pardon، هنا Z plus 1، عندي moins 1، donc Z plus 1 plus 0 moins 1 اللي هو l'électron bien sûr. هذه هي la radioactivité de type bêta moins. Très bien. Bien. Donc, alpha, bêta et cetera، ماشي زعما شي حاجة اللي هي بقى شاغل راسك بها، على سمو دي الفا، على سمو دي بيتا. هادوك غير les alphabets اليونانيين، حقاش عندهم les alphabets بحال هكا، هما ما عندهمش A B C الى اخره، عندهم alpha bêta الى اخره، متفقين؟ Donc بما ان هذا اول activité، اول radioactivité اكتشفات، donc سموها على اول alphabet عندهم bien sûr في les alphabets ديالهم. وهذه هي ال deuxième radioactivité اكتشفت في التاريخ، سموها بيتا، سموها عطاوها indice moins négatif. علاش؟ حقاش la particule émise هي bien sûr l'électron tout simplement. Donc لاحظ معايا هنا، قلنا حنا la radioactivité bêta moins، ياك؟ La radioactivité bêta moins كتلاحظ انه au sein du noyau، اذا قارنا ال noyau père مع ال noyau fils، تزاد عندي un proton وبقات A هي هي. اش وقع هنا باش نفهم اش واقع؟ عندي un noyau، هي واحد noyau فيها par exemple هي فيها des neutrons، وفيها des protons. واش هاد noyau est un noyau stable؟ لا، ماشي noyau stable bien sûr. علاش؟ عندي N كبر من Z. واش noyau lourd؟ لا. علاش؟ حقاش جمعنا le nombre de N، nombre de Z، عندي 3 3 6 8 10، متفقين؟ Donc عندي 10 nucléons. Donc شحال تساوي A؟ كتساوي 10 bien sûr. حنا شنو قلنا؟ A تكون supérieure à 150. Donc ماشي noyau lourd. اذا هي ماشي noyau lourd وماشي noyau stable، اذا noyau instable. باش تولي هاد noyau stable، شنو خصها دير؟ خاص يولي قد بروتون قد les neutrons. اش كيوقع في ال transformation bêta moins؟ Tout simplement au sein du noyau، هادي هي X وهادي هي Y، هادي هي هادي وهادي هي هادي. اش وقع au sein du noyau؟ Un neutron se transforme en proton. اذا شحال غيولي من بروتون؟ غيولوا ثلاثه، كانوا جوج، واحد من النيوترون غيتحول ل neutron ال proton. Donc شحال غيولي عندي هنا؟ كانوا 8 غيولوا 7، ها هما. شحال في la somme؟ 3 plus 7، ياك؟ صافي شحال؟ 10. يعني شحال بقات A؟ Toujours A هي 10، متفقين؟ Avec l'émission d'un électron. Donc automatiquement شنو هي la radioactivité؟ حنا شنو قلنا قبيله؟ قلنا بانها spontanée. Spontanée شنو هي؟ Sans sollicitation de milieu extérieur، متفقين؟ شنو قلنا حنا قبيله؟ قلنا بانه spontanée. شنو هي spontanée؟ ان le noyau fait la radioactivité sans sollicitation de l'extérieur، ما كيتحكم حتى شي واحد من برا، ما كاينش تدخل ديال الانسان، متفقين؟ هذه هي spontanée، ما كيتحكمش شي واحد من برا، ما كيدير حتى شي واحد. Noyau lui-même كدير la radioactivité، حتى واحد ما كيتدخل فيها، متفقين؟ يعني automatiquement كان عندي هنا كنقول او كيفاش انا تحركت من هنا، تزادني au sein du noyau، تزادني بروتون، تزاد واحد le proton. واش عطينا هنا؟ واش l'homme donne واحد le proton من ال milieu extérieur؟ Non، حنا قلنا spontanée، يعني ما خصش يتدخل فيها الانسان، كديرها هي spontanément بدون تدخل الانسان، sans sollicitation extérieure. Donc اش وقع؟ التفسير ديالها هو انه un neutron se transforme en proton. ها هو واحد من هاد les neutrons تحول ل proton avec l'émission d'un électron. Donc هادشي اللي وقع هنايا، من زاني هاد البروتون راه نوترون تحول ل proton. Parfois كيقول لك اعطيني هادشي، كتب لي هادشي هذا، اش كتقول لي؟ بحال هكا كيتسمى اما l'explication، كيقول لك fais une explication، ولا كيقول لك donner le mécanisme، عطيني عليه donner le mécanisme اللي هو l'explication ديال bêta moins، le mécanisme. اش كتقول ليه؟ كتقول ليه un neutron se transforme en proton avec l'émission d'un électron. وكما قلنا قبيله le neutron راه la charge ديالو nulle، هذاك الشيء بلاصه Z اللي هي le nombre de charges حطينا zéro. Donc le symbole ديال النوترون هو داقل عليه. Un neutron se transforme en proton، اما دير P 1 1 ولا دير Z 1 1 بحال بحال، avec l'émission d'un électron. على هذا ال mécanisme فيما يطلب منك ال mécanisme هو هذا. وديما راه خصك تفيريفي la loi de Soddy، واش la loi de Soddy واش vérifiée. Donc عندي واحد كتساوي واحد plus zéro، donc vérifiée، وعندي zéro كتساوي 1 moins 1. Bien. Donc الا قلت لك اعطيني le type des noyaux s'effectuant la radioactivité bêta moins، شكون اللي كيدير bêta moins؟ واش les noyaux lourds؟ Non. علاش؟ لان عندها 10، Z A ديالها كتساوي 10، donc ما يمكنش. مثلا بحال هادي اش تقول لي؟ Les noyaux، هانت les noyaux s'effectuant la radioactivité de type bêta moins sont les noyaux qui ont un excès en neutrons. اذا هاد les noyaux، هذا le type اللي خلاه instable انه عنده excès في les neutrons، ماشي noyau lourd. فاهمين؟ ها هو عندها A صغيره ولكن كاين décalage بين neutron et proton، donc ماشي noyau lourd. Très bien. Donc هنا عقل على هادي، les noyaux s'effectuant la radioactivité bêta moins هما les noyaux qui ont un excès en neutrons، وكينوض من neutron au sein du noyau كيتحول اش؟ كيتحول بروتون باش كنتحولوا ل autre noyau، كيولي يعني autre type. ملي كيولي نوترون وسط noyau كيتحول للبروتون، كنولوا في type اخر ديال noyau هو Y avec l'émission vers le milieu extérieur d'un électron. Bien, maintenant, شنو هي la radioactivité bêta plus؟ Tout simplement, كتكون عندك un noyau XAZ, voilà, se transforme en Y A', Z' avec l'émission d'un positon. هذا est un positon. نقدروا نسمو positron. R كنزيدو R. Bien. Donc الفرق بين كيبان لك bêta moins bêta plus. عارفين؟ Donc هذه moins هنا plus، يعني بدلنا الالكترون اللي عنده la charge négative ب positon اللي عنده charge positive اللي هو l'inverse ديال الالكترون. Bien. Donc طلب مني A prime، غتكون A كتساوي A prime، لان هنا عندي zéro، غنقول لي A égale A prime plus zéro، donc automatiquement A كتساوي A prime، la conservation du nombre de masse. شفتو هادشي؟ Z كتساوي Z prime plus 1، c'est-à-dire que Z prime égale à Z moins 1. Donc نعوض هنا، donc automatiquement تولي عندي la réaction nucléaire هي XAZ donne Y A Z moins 1 plus le positon. Très bien. Donc كيبان لك هنا ان le nombre de protons مالو نقص بواحد، يعني forcément اش كتكون عندي هنا؟ Forcément غتكون عندي noyau. Donc normalement هنا le nombre de protons نقص عندي بواحد، يعني forcément غتكون noyau دايره بحال هكا، la forme ديالها هو. الحمد لله. Donc عندي Z ها هو، voilà. Donc هاد noyau فيها normalement 4z plus, donc c'est 9, donc plus 2. Donc عندنا فيها 9 protons et 2 neutrons. إذا فاش عندنا l'excès هادي عندها excès en protons. اش كيوقع au sein du noyau؟ Tout simplement كتحول لي l'autre noyau, un proton se transforme en neutron. إذا اش غيولي عندي هنا؟ Bien sûr كانوا 9 protons غادي يولوا 8 protons هما. Donc 4, voilà. Et 3 neutrons. واش كيبقى كيوقع هنايا؟ هنا مثلا في الحالة الاولى ديال bêta moins كيبقى neutron à chaque fois. هذه ثاني واش هذه stable؟ Non، باقا ماشي stable. اذا اش كيعاود؟ كيعاود نوترون يتحول بروتون، كيبقى نوترون يتحول بروتون في هاد ال cas حتى كيولي قد Z قد N. حتى هنا واش هاد ال noyau هادي تحولنا ليها stable؟ لا، غير هي plus stable que le premier noyau. اذا كيبقى à chaque fois proton كيتحول نوترون حتى كيولي قد Z قد N اللي هي noyau stable اللي من وراها ما كتبقاش radioactivité. اذا هنا كيبقى يتعاود هاد les radioactivités bêta plus bêta plus ولا bêta moins bêta moins et cetera حتى كيولي قد N قد Z اللي هما les noyaux stables. Bien. Donc اش وقع لي هنا au sein du noyau؟ Un proton تحول neutron. Donc كان عندي هنا normalement 9 protons ولاو عندي هنا 8 protons. هنا كان عندي 2 neutrons ولاو 3 neutrons. واش ال noyau هادي stable؟ Non، غير plus stable. خصك تعاود دير autre désintégration de type bêta plus، يعني خاص autre proton هنا يتحول neutron et cetera حتى كيولي قد بروتون قد neutron avec bien sûr l'émission d'un positon. Donc automatiquement هنا هنا اش غادي نقول ليه في le mécanisme de cette transformation نشرحها ليه. C'est le proton qui se transforme en neutron avec l'émission d'un positron. Donc بقات ليا désintégration اخيرة هنايا اللي هي la désintégration de type gamma. Donc رد معايا البال، les transformations s'effectuant ou là les noyaux s'effectuant la radioactivité de type alpha هما les noyaux lourds. Les noyaux s'effectuant bêta moins هما les noyaux qui ont un excès en neutrons. وقال هادشي اللي مهم بزاف. Et les noyaux s'effectuant la radioactivité bêta plus هما les noyaux qui ont un excès en protons. إذا شنو هي la radioactivité de type gamma؟ Tout simplement وهي radioactivité اللي تقدر تجي من وراء soit alpha ولا bêta moins ولا bêta plus اللي كتجي موراها غاما. تقدر تجي من départ هي بوحدها على حسب ال situation، ولكن في الغالب كتجي من وراها هاد les transformations. رد معايا البال، ولكن à condition مثلا غناخدو مثلا X A Z se transforme en Y A Z moins 1 plus 0 plus 1. هذه باينة ان radioactivité de type bêta plus. اش كيقول لك في l'exercice؟ كيقول لك ان le noyau fils est un noyau excité. هاد noyau X راه كدير bêta plus، درتيها ليه انت كتبتيها ليه، حسبتي ليه هادو لقيتيها انت A وهنا Z moins 1 et cetera، كتبتي ليه معادلة. اش كيقول لك؟ كيقول لك ان le noyau fils est un noyau excité. هادي كيقول لك est un noyau excité. Bien، خاصك دير ليه واحد étoile هنا. ملي كيقول لك noyau excité دير ليه étoile، واما يقول لك noyau excité ولا كيعطيك l'expression le symbole ديالها وكيدير فيه étoile، كتعرف انت انها excité. اما يعطيك le symbole فيما تشوف étoile عارف excité، ولا كيقول لك هو excité انت غدير فيها étoile bien sûr. Bien، شنو excité؟ Excité c'est-à-dire عندها excès en énergie. Quelle énergie؟ Électromagnétique. إذا عندها فائض في الطاقة هذه. كيقول لك أنه ماشي عندها، ملي كيقول لك excité شنو خصك تفهم أنت؟ اشنو خصك تفهم دابا؟ يقول excité، خاصك تفهم ان هاد noyau ما عندهاش مشكل انها lourd ولا عندها excès en protons ولا عندها excès en neutrons. Non، عندها problème فاش ان عندها excès en énergie. متفقين؟ Bien. اذا شنو كدير انت؟ شنو la question اللي غيجيك؟ عطيني شنو غدير، quelle transformation كدير؟ La transformation de type gamma. هذه اللي كتكون عندها excès en énergie كدير la transformation de type gamma. كتشدها هي، ياك؟ ها هي Y بال étoile ديالها، هنا عندك A وهنا Z moins 1. Tout simplement كتحيد هاد ال étoile، هي Y A Z moins 1 plus gamma. شنو هي غاما؟ هي l'énergie électromagnétique، mais bien sûr كتمشي vers le milieu extérieur. Donc هاد l'énergie كتمشي vers le milieu extérieur. Donc juste شنو هي la transformation gamma؟ هي هادي، كنحيد غير ال étoile، يعني كتفقد هذاك l'énergie اللي عندها. متفقين؟ يعني مثلا خدينا واحد كاسرول حطيناها فوق واحد source thermique، فوق البوطه مثلا، غتسخن هذيك الكاسرول، ياك؟ مناش كتكون الكاسرول؟ من des atomes. L'atome شنو فيهم؟ Des noyaux. هذاك ال noyau واش غيسخنوا ولا لا؟ كاين كيولوا noyau عندهم source thermique، يعني عندها excès في l'énergie thermique. كاين واحد le source thermique عطاها énergie thermique، اش غيوقع؟ L'énergie thermique ديالها غتزاد. متفقين؟ الا شدينا هذاك الكاسرول حيدنا من فوق من ال source thermique، من فوق البوطه، كتبقى سخونه؟ Non، il devient froid. علاش؟ كتفقد l'énergie اللي عطيناها ليها باش تولي plus stable. شو غنقول لك؟ انت ملي وجبد مثلا، ملي كتكون مثلا انت لابس plusieurs vêtements وفي l'extérieur كاين الحال سخون، اش كيوقع لك انت؟ اش كيوقع لك؟ La chaleur ديالك كتزاد. علاش؟ لانك انت لابس بزاف وخرجتي برا، la température élevée. اش كدير؟ كتحيد هداك الشيء اللي زيدو من les vêtements. Donc automatiquement اش كتخلص من l'énergie اللي عندك فيها زايدة par rapport le milieu extérieur، par rapport les gens اللي حداك ديك الساعه. اذا علاش؟ باش كتقلب على la stabilité. حتى هي عندها فائض l'énergie، سخنات بزاف، وصلت واحد la température très élevée. هاد la température ما كتخليهاش هي stable، ما كتخليهاش tranquille مع راسها. اش كدير؟ كتفقد هذاك l'énergie اللي bien sûr زادها من milieu extérieur. Automatiquement il devient maintenant noyau stable. اذا les noyaux اللي كيهمونا هنا، noyau lourd كيديروا alpha، les noyaux qui ont un excès en neutrons bêta moins، qui ont un excès en protons bêta plus et qui ont un excès en énergie كيديروا ليا la radioactivité de type gamma. Donc بهاد la méthode هادي غادي نكونوا وصلنا la fin ديال هاد la séance. اللي نطلب منكم هو انكم تبارطاجيو les vidéos toujours. هذه ابسط حاجة ديروها معنا هنايا باش تونكوراجيو la chaîne YouTube و bien sûr حتى le compte انستغرام باش نزيدو نخدمو plus. وسمحوا لي على هاد ال période اللي فاتت، انقطعت على les vidéos، ما بقيتش درت les vidéos لانه كان عندي ظروف صحية ماشي هي هذيك. Donc نتمنى لكم التوفيق والنجاح، وان شاء الله انا معكم حتى la fin ديال l'année scolaire. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.